Сочийы инвестицион форум ахицӕн. Хатдзӕгтӕ дӕр ын скодтой. Нӕ республикӕйӕн рауад ӕнтыстджын. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан форумы хатдзӕгтӕй разыйӕ баззад. Радзырдта нын, медицинон къабазы цавӕр бадзырдтӕ бафыста нӕ республикӕ ӕмӕ цӕмӕн ӕххуыс кӕндзысты, уый тыххӕй. В рамках форума проводимого. Сочийы форумы фӕлгӕты бафыстам бадзырдтӕ компанитӕ GLA Electrics ӕмӕ Philips-имӕ. Хъуамӕ уыдон нӕ республикӕйы сифтонг кӕной ног медицинон кусӕнгӕрзтӕй уӕззау техникӕйӕ. Уыцы куыст кӕндзыстӕм 2024 азмӕ. Уымӕй уӕлдай ма ахсджиаг у уыцы техникӕмӕ кӕсын ӕмӕ йӕ цалцӕг кӕнын дӕр. Бадзырдты руаджы нӕ бон уыдзӕн, цы техникӕ асӕтта, уымӕ рӕвдз базилын. Иннӕ проект та баст у ӕвӕстиат ӕмӕ тагъд медицинон ӕххуысимӕ. Ацы бадзырдмӕ гӕсгӕ уал фыццаджыдӕр сараздзыстӕм аудит, банымайдзыстӕм тагъд ӕххуысы хӕдтулгӕтӕ, кусджытӕ, шофырты нымӕц, сӕ мызд цас у, уый. Фӕстӕдӕр та уыцы аудит нӕ республикӕйы скӕндзӕн ӕрбацӕугӕ адӕмы къорд. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бакусдзыстӕм тагъд ӕмӕ ӕвӕстиат медицинон ӕххуысы лӕггӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕныныл.